O, jak jest dzisiaj z pokorą? Obserwuje się na co dzień w życiu, w polityce, w mediach, w zakładach pracy walkę o najwyższe stanowiska, na uczelniach wyścig szczurów. Często człowiek zdegradowany, któremu się w życiu nie powiodło, popełnia samobójstwo. Gdyby zdobył się na gest pokory, na modlitwę, życie nabrałoby blasku i zadowolenia. Z pokorą łatwiej żyć. Przyjdźmy, chodźmy drogą pokory, aby wprowadzić w życie przykazania miłości. Efezjan 4, 2. Efezjan, rozdział 4, werset 2. Z całą pokorą i z cichością i z cierpliwością znosząc siebie wzajem, nawzajem w miłości. Więc powinniśmy obcować jedni z drugim w miłości. 1 Piotra 3,8. 1 Piotra 3,8. Na koniec zaś bądźcie wszyscy jednomyślni, współczujący, pełni braterskiej miłości, miłosierni i pokorni. Bądźmy w stosunku do siebie pokorni, pełni miłości. Obleczmy się w pokorę. 1 Piotra, werset 5, rozdział 5, werset 5. Tak samo wy, młodzieńcy, bądźcie poddani starszym. Wszyscy zaś wobec siebie wzajemnie przyobleczcie się w pokorę. Bóg bowiem pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Kolosan 3,12. Kolosan 3,12. Jako więc wybrańcy Boży, święci i umiłowani, obleczcie się w serdeczne miłosierdzie, dobroć, pokorę, cichość, cierpliwość. Szukajmy dobra innych, a sami zajmijmy ostatnie pozycje, ostatnie miejsca. Filipian 2,3. A niczego nie pragnąc dla niewłaściwego współzawodnictwa ani dla próżnej chwały, lecz w pokorze oceniając jedni drugich za wyżej stojących od siebie. 1 Koryntian 13,4. 1 Koryntian 13,4. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest, miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą. Więc miłość jest pełna pokory. Módlmy się. Panie Boże Jahwe, uzdolnij nas, abyśmy w pokorze służyli Tobie i służyli bliźnim. Amen. Apokalipsa 4,11. Apokalipsa 4,11. Godzien jesteś, Panie i Boże nasz, odebrać chwałę i cześć i moc, boś Ty stworzył wszystko, a dzięki Twej woli istniało i zostało stworzone. Dziękuję.